bas wari enda bengket kita i bas sermonta guna khotbah Minggu, Minggu Advent si pemena. E maka ope denga sibenaken sermonta enda, mari ras lebe kita ertoto, ertoto kita. Sehken kami bujur man bandu, Tuhan. I bas Kam tetap jaga kawali kegeluhen kami, masu-masu kegeluhen kami. Seh maka bas wari enda pe kami kerina lit i bas kejuah-juahen. Kentisik nari, Tuhan, ate kami guna ngoge ngorati kerna kataNdu. Kamlah tetap mereken kepentaren kengasupen man kami, gelah ngasup kami ngantusi kataNdu e, janah bahanlah, Tuhan, gelah kataNdu e la terjeng iantusi kami, tapi kataNdu e ngkuasai pusuh perukuren kami, janah bahanlah maka kataNdu e mpelimbarui kegeluhen kami, seh maka erngasupna kami nggeluh bagi si ngena ateNdu saja. I bas gelar Tuhan Yesus, kami reh ertoto man bandu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas Minggu Advent si pemena, Kata Dibata jadi bahan khotbahta ibuat i bas padan si ndekah, Kitab Masmur bindu 24 ayat 7 seh 10, ogeken kami bagenda nina, "Angkatlah pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia. Ise kin Raja Mulia e? E me Tuhan si mbisa, Tuhan si permenang i bas perang. Angkatlah pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia. Ise kin Raja Mulia e? Tuhan si permenang, Ia me Raja si mbelin e." Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas minggu enda bengket kita i bas minggu Advent si pemena. I ja Advent enda i bas bahasa Latin e me kap Adventus, ertina kedatangan, kerehen. E makana minggu Advent biasana sipahami sebagai masa nimai kerehen Yesus. Subuk menanti peringeten ketubuhen Yesus, ntah pe menanti kerehen Yesus si pedua kaliken. Kata Dibata si oge kita, Masmur 24 ayat 7 seh 10, e me kap mpersingeti kerna uga arusna i bas ngalo-ngalo kerehen Dibata. Masmur 24 e me salah sada Masmur si penting i bas kegeluhen bangsa Israel. I bas ibadah-ibadah bangsa Israel, Masmur enda usur iogeken. Sebab Masmur enda melambangkan kerehen Dibata. I bas Masmur 24 enda latar belakangna e me kap ketika Raja Daud berhasil mengalahkan bangsa Pilistin, e maka bangsa Israel banci menduduki tanah Kanaan, e maka Raja Daud ersura-sura mindahken peti perpadanen i Obed Edom nari ku Jerusalem. Bagi si ieteh, peti perpadanen e, tabut perjanjian ningen bas bahasa Indonesia, adalah lambang kehadiran Allah. I ja peti e, berarti i je Allah hadir dan berkuasa. E makana secara sederhana, ketika Daud ingin membawa peti perpadanen bengket ku Jerusalem, maka ada keyakinan bahwa Allah akan tetap tinggal bersama mereka dan menyertai mereka sebagaimana yang sudah Allah lakukan ketika dalam perjalanan sejarah bangsa Israel dari padang gurun menang melawan bangsa-bangsa lain, dan Allah menyertai sehingga mereka bisa sampai di tanah Kanaan. E pengalaman historis nini bulangna, nenek moyangna. E makana, i bas enda pe, ketika dipindahkan tabut perjanjian ke Yerusalem, ada pemahaman bahwa Allah tinggal bersama mereka dan akan senantiasa menyertai mereka. E makana, adi ningen Allah tinggal akan tetap menyertai mereka, maka Masmur enda menggambarkan sebuah sorak-sorak keriahen, kemuliaan man Dibata. Adi bas bangsa Israel, ketika seorang raja pulang berperang, maka bangsanya akan menanti bangsa raja itu masuk ke pintu gerbang, menantinya dengan sorak-sorak nyanyian pujian. E maka landek-landek, rende-rende, sorak-sorak kemeriahan. E biasa ilakoken. E makana si menarik i jenda, Masmur 24 enda, Daud menuliskan bahwa bagaimana ketika dia sudah berperang dan melawan bangsa Filistin, dia tidak mengajak bangsa Israel untuk bersorak-sorak untuk dirinya sebagai pemenang. La babana bangsa e menembah man dirina, erkiteken jagona maka ia ngasup memimpin menang dalam peperangan. Lang. Tapi Daud mengajak bangsa Israel, makana nina, "Angkatlah pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia." Daud tidak mengatakan bahwa dirinyalah Raja Mulia. Lang, tapi Dibata me Raja si Mulia e. Daud memang raja, tapi Dibata me Raja si Mulia e. Ertina kai? Kemenangan tidak membuat Daud lupa diri, tapi dalam kemenangan e, Daud mengembalikan kemuliaan man Dibata. Terkadang kita lupa dalam kesuksesan, kepintaran, kemampuan, kesanggupan. Terkadang kita merasa itu adalah karena kita. Aku pentar erkiteken aku tutus erlajar. Aku beluh erkiteken aku ngasup. Kita lupa melakukan apa yang Daud lakukan, mengembalikan kemuliaan man Dibata. Terkadang karena kita lupa mengembalikan kemuliaan man Dibata, kengasupenta, kepentarenta e pe la kita pergunaken untuk kemuliaan Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan. Mazmur 24 ayat 7 seh 9. I jenda lit dua kalimat si lalap diulang sebanyak dua kali diulang. E maka nina, "Angkatlah pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja Mulia," ayat 7. Ayat 9 iulangna ka, "Angkatlah pintu gerbang si nuria, maka bengket Raja si Mulia." Adi raja menang berperang, ialo-alo alu sorak-sorai, alu nyanyian, tarian, ibuka pintu gerbang. Tapi adi Raja si Mulia, nina Daud, "Angkatlah pintu gerbang." La terjeng dibuka, tapi diangkat. Daud membawa bangsa Israel untuk membuka pintu gerbang, diangkat juga, gelah banci bengket Dibata e ku bas Jerusalem. Perpulungen si kelengi Tuhan, menanti kedatangan Tuhan kedua kaliken, si penting kita lakukan adalah buka diri kita, buka hati kita. Biarkan Allah hadir bertakhta di dalam hati kita. Hal ersikap-sikap ngalo-ngalo kerehen Tuhan si pedua kaliken, si arus silakoken emkap pesikap pusuhta. Pesikap pusuhta. E maka bas Mazmur 24 ayat 4 nina, "Kalak si bersih perukuren ras perbahanenna, si la ersumpah guak ntah nembah man gana-gana." E arus silakoken ngalo-ngalo kerehen Tuhan, bersih perukuren ras perbahanen. Si penting kap jenda, mekatep pusuhta pe idemi alu hal-hal si la payo, hal-hal si la mehuli, hal-hal si la terpuji. Adi nina i bas kitab Matius 15 ayat 19. Matius 15 ayat 19 nina, "Sebab i bas pusuh nari ngerehna sura-sura si jahat, si erbanca ia munuh, erlua-lua, erlagu la mehuli, nangko, jadi saksi si perguak dingen numpahi." Perlu wari enda sisik-siki pusuhta. Apakah selama ini memang selalu dipenuhi dengan hal-hal yang tidak baik? Ngalo-ngalo kerehen Tuhan, si la mehuli e arus sipedauh. Pusuh si dem alu elem-elem, kiniganjangen ukur si ateta kita harus lalap isembah ipehaga kalak, kiniganjangen ukur si ateta kita harus ipuji kalak, kiniganjangen ukur si ateta ncidahkenca man kalak maka kita me si hebatna, pusuh si dem alu kebencian, pusuh si dem alu akar pahit, pusuh si dem alu taki-taki si pacik, e arus sibersihken. Gelah adi pusuh enggo bersih, tentuna perlagu langkah pe pasti terpancar i je uga pusuhta si bersih. Si peduaken nina jenda, bersih perbahanen, e seiringen i bas pusuh si bersih. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, si peteluken, la ersumpah guak, la nipu, la nebu-nebu kalak. Nce si peempatken, la nembah man gana-gana, hanya menyembah Dibata. E biasa ipersingeti lalap man bangsa Israel, ola nembah man dibata si deban. Sembahlah Dibata saja si Mada Kuasa e. Piga-piga bagian kitab-kitab dalam Alkitab Perjanjian Lama biasa e ituriken i je, Dibata sajalah man sembahen. La lit banci sembah gana-gana si deban. Erkiteken kai? Hal penting i jenda, Daud kembali mengingatkan siapakah Raja si Mulia e. Ise kin Raja si Mulia e? Ayat 8. E me Tuhan si mbisa, Tuhan si permenang i bas perang. Ayat 10. Ise kin Raja si Mulia e? Naka sekali nari. Tuhan si permenang. Ia me Raja si Mbelin e. Daud menggambarkan Dibata e Dibata si mbisa. Dibata e Dibata si permenang i bas perang. Dibata e Dibata e me Raja si Mbelin. Adi bas bahasa Indonesia nina bas ayat 10 e, Tuhan semesta alam. Ertina, kerina bas doni enda lit i teruh perkuah ate Dibata. Makana, la banci kita nembah man gana-gana, hanya man Dibata saja. E makana sipeduaken si arus sipesikap nimai kerehen Tuhan si pedua kaliken, sue ras invokasiota, tetap min kam erbenting kibul, dingen ersinalsal pe lampundu. Hubungken ras ogenta, Lukas 12 ayat 35 seh 40. Uga ketika sekalak tuan reh, dapetina juak-juakna setia. Em si harus kita lakukan. Erbenting kibul ertina berusaha, berjuang. E makana kita harus tetap berusaha, berjuang, njagai kinitekenta. Gelah tetap ersinalsal lamputa. Janah i bas e pe, kita harus berjuang gelah tetap setia bas kiniteken. Gelah katawari Tuhan reh pedua kaliken, dapetina kita setia. Memang tidak mudah. Tantangan begitu banyak. Godaan begitu banyak kepada kita. Si banci erbanca kita lupa man Dibata, si banci erbanca kita nembah man gana-gana, tantangan begitu banyak, menawarkan banyak tipu-tipu muslihat si banci erbanca kita merasa penipuan itu hal yang biasa. Tantangan begitu banyak sehingga banci erbanca kita merasa bahwa pusuh si la bersih e hal yang biasa. Ngatakenca man banta wari sendah, menjadi Kristen itu tidak mudah. E maka nina, arus erbenting kibul, erjaga-jaga nimai kerehen Tuhan pedua kaliken, segelah katawari Tuhan reh pedua kaliken, lampu e tetap ersinalsal. Jadi ngatakenca man banta perpulungen Tuhan. Kita akan masuk dalam minggu-minggu Advent si pertama, si peduaken, si peteluken, si peempatken, e maka peringatan Natal. I bas menyambut Natal e, jadikanlah hati kita hati yang bersih. Jadi ingan Yesus lahir. Palungan, Betlehem, bagi tempat Yesus lahir. Janah tetap sijaga, segelahna min nimai kerehen Tuhan pedua kaliken, erjaga-jaga, gelah katawari Tuhan reh, dapetina kita i bas kesetian. Selamat Minggu Advent si pemena. Tuhan si masu-masu katana, Tuhan si masu-masu kita kerina, ras kita ertoto, ertoto kita. Sehken kami bujur Tuhan i bas kataNdu si enggo idengkehken kami, si persingeti kami guna kami tetap erjaga-jaga, guna kami tetap ersikap nimai kerehen Tuhan e subuk persiapen guna perayaan Natal i bas situasi paksa genduari pe i bas pandemi COVID-19. Segelah la e erbanca berkurang sukacita kami, tapi tetap min jagai kami pusuh kami jadi ingan tubuh, pusuh kami jadi ingan Raja berkuasa. Segelah alu bage, Tuhan, terpancar e bas kegeluhen kami si tep-tep wari arah perbahanen kami. Bage pe Tuhan nimai kerehen Tuhan pedua kaliken, Kamlah tetap si masu-masu kami, gelah ngasup tetap kami erbenting kibul, ngasup tetap kami erjaga-jaga, nggeluh setia i bas kiniteken kami. Enda pertoton kami man baNdu, Tuhan. Reh kami ertoto i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin.